Tead, mis mul juhtus? Mul pandi autost portfell tuuri. Iroonia on selles, et seal olid karistusõiguse õpikud sees. Tõsiselt või? Karistusõiguse õpikud varastati ära? Jah. Peast käis läbi mõte, et mida saaks teinud vargaga, kui saaks tabanda koha peal? No igasuguseid kurje mõteid käis peast läbi esimese hooga. Kuule, ma räägin sulle teise loo sellega seonduvalt. Veel sellest ajast, kui ma prokurör olin. Üle öösel saagisid mehed traktorijuppideks. Koha peale tuli autojuht, et see metall sealt ära vedada. Külamehed said ta kätte, sattusid peale parasegu. Ja esimese hooga arvasid paras, kohe nii-öelda toimetsid, antsid peksu väsaga. Vaene mees, ta ei teanud, et traktorit püüti varastada. Ta lihtsalt öeldi, et mine sinna põllu peale, seal on mingi nodi, peas on minema. Need ühesõnaga, külamehed jäid traktorist ilma ja said peksu eest veel kriminaalasjaga kaela. Ei, seekord mitte, sest autojuht ei pöördunud politseisse. No niigi palju vedas siis vähemalt. No jah, kui nii võib öelda. Tegelikult oleks võinud asja teisiti minna. Inimesed peaksid käituma põhimõttel enne mõtle, kui tegutsud.